Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom me phooj ywg mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom me phooj ywg mloog hmov thiab tshua nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv thiab zoo siab tau rov qab los mus ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 10 lub 12 hlis xyoo 2019. Rov qab los mus ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no kuv kuj npaj tau li ib ob tsab xov xwm uas yog yuav muab coj los mus tham pub rau nej sawv daws tau paub nyob rau saum huab saum cua no thiab. Xws li cov xov xwm ntawm no kuj yog hais tias tau tshwm sim nyob rau sab teb chaws Los Tsuas thiab kuj muaj tib co teeb meem uas yog hais tias tshwm sim nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no yam ntxhov quav niab tas mus li xwb. Tsab thib ib ntawm no kuj yog hais tias tau tshwm sim nyob rau hauv Tuam Ceeb Vias Cas. Raws li hauv ntawv xov xwm cov tub xov xwm lawv tau muab nthuav tawm hais tias nyob rau Tuam Ceeb Vias Cas no tau muaj cov ntxhais tuaj mus nyob muag cev no yam coob kawg nkaus li lawm. Ho tsab txuas mus ntxiv ntawm no kuj yog hais tias tau tshwm sim nyob rau hauv Tuam Ceeb Vias Cas ib yam nkaus li xwb thiab. Tsab no kuj yog hais tias tau muaj ob tug phooj ywg uas yog ob tug phooj ywg sib hlub thiab sib zoo tshaj plaws tiam sis mas thaum kawg ib tug kuj tseem ntxeev siab thiab ua phem muab ib tug tua. Yog li no peb sib cog los mus paub tsab ua ntej ntawm no tso, tom qab ntawd peb mam sib cog los mus paub rau tsab txuas mus ntxiv. Xws li tsab thib ib ntawm no kuj yog hais tias tau tshwm sim nyob rau hnub tim 4 lub 12 hlis xyoo 2019 no. Raws li cov tub xov xwm los yog tias cov tub ceev xwm ntawm no lawv tau muab nthuav tawm hais tias nyob rau hnub tim 4 lub 12 hlis xyoo 2019 no lawv tau tuaj mus kuaj phom los yog tias tau tuaj mus kuaj ntsib tag nrho cov hab uas cov ntxhais tuaj mus nyob muag cev los yog cov tsev niam ntiav ntawm no muaj tag nrho li ntawm 105 lub hab. Raws li cov ntxhais tuaj mus nyob muag cev ntawm no lawv tsuas yog tias tuaj mus nyob muag cev ua dog ua dig, tuaj mus nrog tej thaub kej mus haus dej haus cawv thiab los mus pw ua dog ua dig xwb, lawv tsis tau tuaj mus nyob yam raug kev raug cai li txoj kev cai nyob rau ntawm peb lub teb chaws Los Tsuas no. Qhov no kuj pom tau hais tias cov ntxhais muag cev no lawv tau tsim kev kub ntxhov yam loj kawg nkaus li nyob rau hauv Tuam Ceeb Vias Cas no thiab. Nyob li ntawm 105 lub hab no lawm, 80 feem pua hauv 105 lub hab no nws kuj yog nyob rau cov hab me uas yog muaj cov ntxhais muag cev no tuaj mus nyob coob tshaj plaws. Xws li cov hab noj mov los yog cov hab haus dej haus cawv thiab cov hab haus kas fes uas yog nyob raws tej ntug kev, nws muaj cov ntxhais tuaj mus nyob muag cev los yog cov niam ntiav no mus nyob coob tshaj plaws li. Dhau li ntawm cov hab me uas kuv tau hais dhau los ntawd, nws kuj tseem muaj tag nrho yog 16 lub uas yog cov tsev so loj tshaj plaws nyob rau hauv nroog Vias Cas thiab. Tsis tas li ntawd kuj tseem muaj peb lub hab uas yog cov hab kha la ua ke los yog cov hab tuaj mus haus dej haus cawv hu nkauj ua si no thiab, uas yog muaj cov ntxhais muag cev no tuaj mus nyob yam coob kawg nkaus li thiab. Cov uas muaj cov ntxhais tuaj mus nyob muag cev no yam coob kawg nkaus li nws kuj muaj li ntawm cuaj cov uas yog nyob raws rau txoj kev 450 xyoo no. Xws li cov zos uas nyob raws rau txoj kev 450 xyoo no muaj nyob raws ntawm Khej lub zos Noom Npws los yog zos Xoom Nuaib thiab lub zos Phoo Paj Paub thiab lwm lwm lub zos uas yog nyob raws rau txoj kev 450 xyoo no. Xws li cov zos uas kuv tau hais los no nws muaj cov hab kha la ua ke los yog cov hab xwm xwm thiab cov hab haus dej haus cawv hab noj mov raws ntug kev no nws muaj cov niam ntiav no tuaj mus nyob yam coob kawg nkaus li. Yog li los mus txog rau hnub tim 4 lub 12 hlis xyoo 2019 no cov tub ceev xwm lawv thiaj li tau tshawb fawb thiab thiaj tau ntes tau cov ntxhais muag cev uas yog tias yam tsis raug txoj kev txoj cai nyob rau hauv teb chaws Laus no yam coob kawg nkaus li. Xws li cov ntxhais muag cev uas cov tub ceev xwm tau ntes tau nyob rau zaum no muaj tag nrho li ntawm 357 leej. 357 leej uas yog cov ntxhais muag cev no nws kuj tsis yog hais tias yog neeg Los Tsuas tag nrho xwb, nws kuj muaj lwm haiv neeg uas yog tias neeg txawv teb chaws. Xws li muaj 82 leeg ntawm no nws kuj yog cov neeg Nyab Laj uas yog cov ntxhais Nyab Laj tau nyob sab teb chaws Nyab Laj ntawd tuaj ua niam ntiav nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no yam coob kawg nkaus li thiab. Kuj pom tau hais tias cov ntxhais muag cev no tau tuaj tsim kev kub ntxhov rau niam txiv pej xeem yam ntxhov quav niab xwb, xws li tej khub niam txiv tau cia tus txiv tuaj mus khwv noj khwv haus los yog tias tuaj mus ua lag ua luam nyob rau hauv nroog, nyob rau hauv Tuam Ceeb Vias Cas no. Tiam sis kuj muaj qee leej txiv neej uas yog hais tias nyiam tham hluas nkauj kawg nkaus li thiab. Lub sij hawm thaum tuaj mus khwv nyiaj los yog tuaj mus ua lag ua luam txog rau Tuam Ceeb Vias Cas no thiaj li tau tuaj mus tham thiab tiv toj tau rau cov poj laib no thiaj li los mus siv nyiaj siv txiaj rau tej poj laib no nrog lawv haus dej haus cawv ces yuav poob nyiaj poob txiaj thiab yog li thaum rov qab los mus txog rau tom vaj tom tsev, tej poj niam me nyuam lawv twb cia cia siab thiab tos tos lub sij hawm thaum tus txiv mus khwv nyiaj rov qab los, tiam sis mas rov qab los qhuav xwb yeej tsis muaj dab tsi li. Yog li los txog lub neej los hais lus tsis sib haum xeeb thiab yog li ntawd thiaj muaj kev cov nyom los ntawm tej niam ntiav no, ua rau lwm tus lub neej puas ntsoog tag los kuj muaj thiab. Qhov no pom tau hais tias cov niam ntiav no lawv tau tsim kev kub ntxhov yam loj kawg nkaus li rau niam txiv pej xeem, tau ua rau qee leej lub neej kuj puas ntsoog tag lawm los kuj muaj. Yog li qhov teeb meem ntawm cov ntxhais muag cev kuv tsuas muab tham los mus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thaum nej tau hnov kuv qhov xov xwm no lawm, yuav ua rau nej txhua leej txhua tus muaj xab tib los yog tias muaj kev ceev faj thiab tsis hais tej tub tej ntxhais los yog tej poj niam me nyuam los ib yam nkaus thiab tus twg ho tau tuaj mus rau hauv nroog lawm los yuav tsum nthe nthe rau kom mus rau qhov kom yog xwb, txhob mus ua rog ua dig li cov niam ntiav no ua thiab lub teb lub chaw thiaj yuav tsis luag peb tsoom Hmoob thiab. Yog li txuas mus ntxiv no phwj tsis pub nkim lub sij hawm peb ho sib cog los mus paub rau tsab xov xwm txuas mus ntxiv no hais tias tau muaj ob tug phooj ywg uas yog phooj ywg zoo thiab sib hlub tshaj plaws, tiam sis thaum kawg ib tug tseem tau ntxeev siab thiab tau muab riam los yog muab chais coj los mus nkaug ib tug. Qhov teeb meem no kuj yog hais tias tau tshwm sim nyob rau hnub tim 7 lub 12 hlis xyoo 2019 no xwb. Qhov teeb meem ntawm no kuj yog hais tias tau muaj ib thaub ntawm no nws lub npe hu ua Thaub Di Dob. Thaub Di Dob no thiab nrog rau nws tus phooj ywg uas yog nws muab tua no nkawd tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv Tuam Ceeb Vias Cas thiab tau tuaj mus xauj ib lub tsev phab los ib lub tsev so nyob ua ke. Ob leeg no kuj yog hais tias sib hlub thiab sib zoo tshaj plaws li, tiam sis thaum kawg Thaub Di Dob no nws yog ib tug neeg uas tsis nyiam kawm ntawv li, nws nyiam tua kem los yog nws nyiam lib kem heev. Nws muaj ib hnub Thaub Di Dob no tau mus tua kem los yog mus lib kem rau tom lawv ib lub hab kem. Tiam sis Thaub Di Dob no lib ib hnub ntawd Thaub Di Dob no tsis muaj nyiaj los mus them rau cov qhaj kem no, yog li lub sij hawm no Thaub Di Dob tiv nib lawv cov qhaj kem uas yog tias ntau kawg nkaus li lawm. Yog li lub sij hawm no Thaub Di Dob no thiaj li tau los mus qiv nyiaj los yog los mus thov nyiaj ntawm Thaub Di Dob tus phooj ywg no mus them qhaj kem. Tiam sis Thaub Di Dob tus phooj ywg no nws tau hais rau Thaub Di Dob no hais tias nyob rau lub hli no nws niam lawv tseem tsis tau xa nyiaj rau nws thiab nws tseem tsis tau muaj nyiaj. Thiab Thaub Di Dob no nws ua tej yam twb tsis tseem ceeb li es yog tias mus them qhaj kem xwb ces nws tsis muab nyiaj rau Thaub Di Dob no mus them qhaj kem li. Yog li nyob rau lub sij hawm no Thaub Di Dob no yeej tau taij heev lawm, tiam sis nws tus phooj ywg no yeej tsis kam muab nyiaj rau Thaub Di Dob no coj mus them qhaj kem li. Yog li Thaub Di Dob no thiaj li tau muab rab riam coj los rab chais uas yog ntev li ntawm 5 xees, thiaj li tau coj los mus nkaug Thaub Di Dob no tus phooj ywg lub plab. Lub sij hawm thaum nkaug Thaub Di Dob no tus phooj ywg lub plab lawm, rab chais no tau ploj mus li 3 xees rau hauv Thaub Di Dob tus phooj ywg no lub plab, uas yog hais tias tau los ntshav loj kawg nkaus li. Yog li nws thiaj li tau nyiag, Thaub Di Dob no thiaj li tau nyiag Thaub Di Dob no tus phooj ywg lub qhov thiab lub tsheb cav los yog hais tias lub kab paus nyiaj mus thiab coj mus them rau Thaub Di Dob cov qhaj kem uas yog tias Thaub Di Dob mus tua kem hnub no tsis tau them ntawd. Tom qab thaum Thaub Di Dob no khiav mus lawm, yog li thiaj li tau muaj neeg tuaj mus pom Thaub Di Dob tus phooj ywg no tab tom pw rau hauv tsev uas yog hais tias ntshav los ntau kawg nkaus li. Thaub Di Dob tus phooj ywg no yeej nti tsis tau thiab hais tsis tau lus li lawm, yog li thiaj li muaj neeg tuaj mus ntsib ntawd lawv thiaj li tau coj Thaub Di Dob no tus phooj ywg coj mus pw rau tim tsev kho mob 150 lub txaj. Thiab Thaub Di Dob tus phooj ywg no nws raug hnyav thiab nws sab kawg nkaus li, qhov phem thiab qhov zoo yeej sib npaug zos li, tsis paub hais tias xyov yuav zoo los yuav phem li. Yog li los mus txog rau hnub tim 7 no, cov tub ceev xwm lawv thiaj li tau ntes tau Thaub Di Dob no los mus teem txim thiab lawv thiaj coj Thaub Di Dob no rov qab los mus ua yeeb yam li lub sij hawm thaum Thaub Di Dob no muab rab chais yuav coj los mus nkaug Thaub Di Dob tus phooj ywg no hais tias Thaub Di Dob no ua li cas Thaub Di Dob no thiaj li nkaug, lawv thiaj li tau coj Thaub Di Dob no rov qab los mus ua yeeb yam li qub ntawd. Qhov no kuj pom tau hais tias Thaub Di Dob no tau tsim kev kub ntxhov los yog tsim teeb meem yam loj kawg nkaus li. Kuj tsis txaus ntseeg li hais tias Thaub Di Dob no thiab Thaub Di Dob tus phooj ywg no nkawd yog ob tug phooj ywg sib hlub tshaj plaws, tiam sis thaum kawg Thaub Di Dob no kuj tseem ntxeev siab thiab muab nws tua tau. Yog li qhov teeb meem ntawm Thaub Di Dob no kuv tsuas muab tham los mus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tias tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais koj tus phooj ywg yuav sib hlub los yog tias sib ntseeg siab thiab coj zoo npaum li cas los xij, Xws li Thaub Di Dob thiab Thaub Di Dob tus phooj ywg no nkawd sib hlub thiab niaj hnub nyob ua ke, xauj hoob nyob ua ke li no xwb, tiam sis thaum kawg Thaub Di Dob no tseem ntxeev siab thiab muab nws tua tau. Yog li txawm koj tus phooj ywg yuav zoo npaum li cas los koj yuav tsum tau muaj xab tib thiab xyov nws yuav xav li cas rau koj los koj twb tsis paub li. Lub sij hawm thaum nws chim nws luag li cas los koj twb tsis paub li hais tias nws luag ntawd yog nws luag qhov nws yuav ua phem rau koj los yog nws luag nws zoo siab rau koj. Yog li qhov no peb yuav tsum tau muaj xab tib ntawm peb tej phooj tej ywg los yeej ib yam nkaus. Tus yuav coj zoo rau yus los kuj muaj, tus yuav coj phem rau yus los kuj muaj. Yog li qhov teeb meem ntawm Thaub Di Dob no kuv tsuas muab tham los mus tso tseg no xwb, vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua tsaug ntau.